Okan actress pé mílo sémpí padak, né ngommang kinmapé bulu ngonyi সম্পৰ্ক এটা থাকিব লাগিব। তেতিয়াহে ékémam nom gole mumpé langala mang émna bulu. Hello guys, nolu kolok kumríksudung Patori Koru Star channel sopé, odokké appíngé tu thumbnail dém kala bujai rupa ngoko video bonai pamna maru. Odokké video érém silo Momi bai kolok osa misa agom dém tatlík polai, odokké Momi bai ké record sém ajjoko tatlík polai kama, odokké appíngé ara aya pamna mara, appíngé like, share, comment ye pamna mara, odokké appíngé sé video sém kalík potok. Hoa malik to kam nana. Odokké gídam gípudak lo duko lukang ba ako. No Momi no siyum dutobo émda. Odokké ako ajoném gíbo. Koné dé tu gíkakung, okai Sumi bí tu gíkakung nogom dungkané. Ngo dungka, odokké mane pikana ngo dumam kana odosin. Ngo dumana igelang hémpé gíter gíter gígelam émna ya hukum no mal ludang mana. Mano dupai siyum duparu ye dei age dong ngolukké rusu pasu pola émna buluna. Odokké mosin amik jaban dém tu gítak bong jetia émna moil odokké asin bé modak gom sin dupanam pikapona. Odokké kono dém mane ajon kili dém sin dubol hitung apona ngo aro dém lumul. Mane gíjon dém sékosin maling kumang ai malik ling kumang homanok gíka homanok bilang ko émna modang na ako bí rokhai mang jetia ami ukum do ako gíné dé sin dungkuma malang ai. Édé na bíkkolok sin ai kai no siné dulabo émnam ko lagidak dé. Émnam ko lagidang na. Ako ngo malang dulabo émna ami ukum do rokhai biguma malang. Édémpé sin ida. Odokké bulu kangkubo na. Odokké mupo baru bolo kangkano po dungka yumadom na. Odokké tani ektang ko dé bulu dé producer okko émna giara gabo na odokké. Ukum sopé ngo gítakkubo odokké Rekha bai bí punda ako noluk kodok gíye Momi émna. Odokké ngolu bikana lamté ngolukké aimang osubida dak nolu dugala ailang bai ngolu lamté ko. Loti koki gípai osubida dak gari dém bomulo tu nolu osubida ye ojeng kadak adi busin aji dak odokké kondeng oko hindung émpila. Gíla mai émna bum ngolu kana odokké bulu. Gíla dak he gíla dak lamté dokké tu lamté dé tu aina mai mangko kairu bu kapil gíla mai gíye gíye émdak. Odokké ngolu gari bomda dugla da ngolukké dé. Okai dam dé gari ye okai da gom dugla da émna lubidang na bor hokam pila ye gítom na. Odokké dé mu bulu yuma 11 baji 10 baji homoi lo gídagai dé. Ngoluk dolu lo tu ako. Wah, odokké din yuma pé. Odokké baru bulukké ager dung émna oinu lo pong kam dang na. Odokké 11 baji homoi kilin ngoluk dolu lokké yupsum dakbo. Ako tani kamang ako gíríksupai lamté sin malang ngolukké aimai odokké atar da. Ako babu sin yumalam tum gíla mana ngolukké besi ko muji dakbo odokké émpilang ajoném goksukabo na rui sokkam. Odokké ajon kili dém goksugelam, odokké ajon kili dé sine yupdung abo na, té goksugel gíka, odokké bulu madam gíríksugelam gíabo kakubo na. Odokké dém tangkano alohi salohi bula odokké alohi gímílo tu édémpé appíngé okkai abo dai odokké gíkangkubo na bai bulu. Odokké gídakkule dupo bulu okkomai mangkason okkomai katohon kinmabo na. Bulu asin agom bulu dhormo na dé. Odokké ako tani dé bai bulu baru lumana, lumanggom sin té kindang na busin. Odokké producer dé ludang na. Odokké mane no tu bai actress pé iyé bong, no lédé ngom kangkin ye kulang. Ako lokon gam ludang mane, okan actress pé mílo, sémpí padak, né ngommang kinmapé bulu, ngonyi সম্পৰ্ক এটা থাকিব লাগিব। তেতিয়াহে, ékémam nom gole mumpé langala mang émna bulu ludang na. Émpila ngosin madubo na. Doying kili hokko kuna kom na, odokké ngohin ajo kheli meli dubo dai agom dém tatla ko ludak. No ngom phone aimang. Kapil phone man, no ngom longo dekko phone panam, ngo ejon producer hoi émna buya gana. Odokké ngolu, kun se producer ye mílo, ampo ngo video bonai ye mílo ini bulu lukam lukam démpé taiye na moila odokké mami sil dubo na telu mapé. Odokké Rekha bai ma lubipé émna mílo ako bulu dak dhemali sab. He Momi no dhemali ém tatkin mane. Édémpé dhemali da raram pun dudang mangbo bu émna. Ako dhemali dokké sin himak dudang malai, dhemali dém ngosin tatkin dang malang ngo ko kama da dhemali dém tatkin ma apu ipo odokké. Édé tu dhemali list lo pori kumang odokké. Momi bai kolok tu nolu agom dém tatto ibong odokké actress pipé mílo bí aji number dém bipai. Momi bai aji number dém bipai nama bong. Bí maipé mapai actor dém. Édémpé pak agom dém tatdung odokké supak agoro olop tatlík polai. Aso mami sil dongkubo nako tani dé tu ngom lubo mai dakbong no ngom odokké longkon dak gítok potom dak longkon do gítok potom na nungu kap gítok yen. Bí jodi odokké din paltu na agom kridem luge lang kono tani dé kap gíye nai ako atar gípai nai gari dugruk si. Ngo dugruk sudak gom ako gíla ma je émpil ngo matung abo na bolop ai jai dém ima bong mutpa shooting do gípam bolo. Sé Simen Sapori Dimo ngoluk Roing kérang ké takkílo so bulu shooting daklu ai mote batu gímang. Ukum sokké gípé bom na mata gana ko tani dé tu mane bí gokdak du gídom amda na. Ngo producer hoi ngom no respect kora nai. Ngo gokdung odo no gípaye, kapai dakgom no bebostha igel gípaye, ngok lunamém tatpaye émna. Majodi tatpo pé sé kon producer dé amin dokkom tan? Édém ngo kinmang dé, kangkinmang baru. Supakké gan so tu nischoy bíkké produce tagai. Ma édém ngo kinpéng kuma dé, oino dibo pare. Amin dém sin kinmang. Amin dém kinmang. Ludakai baru ngo mépal duto mana, kindagana. Oh, kinna maidagana. Odokké édém pilayam odokké tani dé ko lukangai ko yumarit pun gela. Mane nom lama bu mut pa ko ne ngamdak. Odokké lama mulo aida gí bom na ngosin madu bona aiye kema mulo na. Édé bíkké dé direct gídang na bí, okké, mane bí uthabo ham dok tei te sama mul lagi ma bona. Bí thakibo lagibo na modang na pila ngosin. Aiye ger ma bom na ako Rekha bai mo phone gel lubi du na, édémpé nom magbo busun ngo édémpé ludanam na bulu. Ako bodo sin ludak. Momi no kapidang no, lékulu na akom tatkin mane ngom respect mane ngom biswas mane orok kuden. Yumrang aran ngo dam ne gari dukbom na gídang nok légang ai gídang no kapil video dém bonai mai nem na bí ngom agleng sara. Nomrung bonai moye nomrung orok ngo ako élam taiye ne édém taiye ne pé idung kumarang ai pila. Aso bako mami sugelam dungku bona no bonai rupai. Supak no oba bulu kologe ngo tattak bong no ko koi problem dang ni ngom lusutom dak. Oko problem dém bí kinda gai bong kap lus. Bí ngom tagana sin sé bí botian isap pé bí luir pona modang olu. Ngolu Hollywood Bollywood bomin sempin doyingém tatkíton ek kothat nom aro doyi dém na lubi du nai. Hollywood Bollywood domin ngolu sempin okkai solidagam na kindan ngolu ako Mising homaj sosin bolok posimia poribek dé adu je. Take. Émpila ngosin luto bona. Okkan producer e pem poisa kaiye pem ngo émpé mulo okkan ekta video roki ngom prithibi sok tani kangkinyen. Are video no bonai manggom sin okké pura gam na ngosin agleng o kabona. Rekha bai bí tu putpa dé lento kuma prothom do bísin lupo dagai. Bí agom ma émpé, bí music line no gípín tani ma, bí okkom sin kinma momi ngo agom ngo agom. Kabu mam bím la apagi oinuk langa ayam dagam pigel. Mane gan dé bíkkel kapi nai buluk késin poisa dok doi bidang mal tani poisa dé kamang jetia bím aisu panam pidak bona bísin. Ti bí go bomina pudem. Émpila ngosin anjok dugam kana mane misalu na pidang mal dé ekko lukup lulap doje bulu na ekbar ko mane prothom do ibo ibai major loi luku go maidang na momi no ipo ebong ba oinu koi lapo pom nai. Okay, no magbo kapiton mane kongkitone kongkitone amna luko orang na kongkili de. Émpila ngo mane ambi tala gom dak pasang ngo potokke dém pin ambem ngo taniyem na do kedek tupta pala agom dém luli mala ngo video do lukuram na lubi mang dém sine bul kin suang mane pin lukana. Ngo do kedek khuli la agom luli mang ambe tala du. Video dém tu ngol kalai kindak bong de ngok ke talai kindak bo na. Ngolu édé je no intung irungop lutang na, tatkin na ke tatkin ye pe na. Kintu ngol everything buji dubo na, ki hoise ghotonato, jodio nok mukhere ai hoitto kothato ngolu sémpé talling ko dunga kuna. Nom ai nokkésin jiye nohok kaida kai manggom nokkésin dekko fan following dung. Ei nok channel dorok kuduk follower dung, subscriber dung. So, nokké dém sin aida kai manggom gai gai ne aina sin kadak, aimana sin kadak, appíng Mising réngame kadak. Tetiyahole nom sin bulukké iman honman ase, nokké sin tu ase kom holeu, kom besi porimane holeu. Kapila amnem no émloi honman pé lage, lagimang, bí émloi honman pé lage. Kothato enekua nohoi nohoi. Jodi bí honman bisare, tetiyahole nom honman korok prothome. Édémpé malang doi de. Honman dém tu age koliksul pamang ai. Pama. Odokké nolu tu supak sorbut dém tatto ibong, odokké Momi bai bokkom na lutoji nolu dém tatto ibong. Odokké video appíng kolop ngo kumdan na lurung. Omé bírmé, sékkai komba film shooting kap gímílo, sékkai ké bírmé video shooting kap gímílo. Édémíng appíng mami sugela malíglang. Omé dém pa iyo, omé dok character ém kapolang. Édé actor dok character ém kapolang, professor dok character ém kapolang. Odokké édé appíng kanggela pak lédípé malíglang. Édémíng odokké silo, édém bulum lusungkap gímílo, sé Patoriko Roaster baimang. Odokké supak nolu appíng kinabe rubong. Odokké Momi bai kolok tu nolu tal begame tobong. Momi bai bokkom na lutoji. Odokké video sém appíng kabo ma bokam like, share, comment and subscribe namdé ajjoko sin mitpan suyokto, odokké lula dune bell icon dém dobai namdé mitpan suyokto, odokké silo video sé idong aboi. Bye bye.